Nok ganani pukhiro tukuna thangwi twio kwlwgwi langma arikha khoroksa bisi 4 umorni cheraini, patikha swrang salo Bisramganj PS bai khopjak Puskorbari amchaio. Saimankha twio kwlwgwi thwinai cherai Bisramganj PS Police Constable Shambhu Debbarmani bisi 4ni sajwk Disha Debbarma. Buma gantini samung tangwi tongsini tei bupha hatio thangsini nokni ongkhorwi nok ganani puskanio tukuna thangmani. Phiya twi yokna rwngya wngma bai twio kwlwgwi langma chowi kuphungsai tongmani amchaini luku nugwi cheraini nukhungni borokno sahor paikha. Aboni logi logino Bisramganj Primary sakham nogo twlang laikha cheraino. Phiya sakham nogo twlangmani yagulo swkangono langma arikha hwnwi sakham nainairok bai sajakmani yagulo mokolni mwktwi yorlaijak nukhungni borokni. Tei amchaini lukurokbo kha khamlaijak patimungno kitingwi. Ani chwrai mane buma mamui song tongkha, ang bazar thangkha. Hingkhe ang twi bong dolok tung thangkhe kwlai thikhe twi, twi kwlai thikhe twi. Bwswk sal nok bai? 1 kilometer gano. 1 kilometer, 2.5 kilometer gano. Nok bai khe. Bikri o ba? Bikri o. Bikri kisa kuthuma. Bwswk boyos rok wngkha na? 4 bosor gano, rani. 4 bosor. 4 bosor. Bung tamo bini? Ang. Bwswkni chwrai bung? Disha Debbarma. Disha Debbarma. O norokni nok thai no nok para ni? Puskubari. Puskubari, Bisramganj. Nini mung khai? Ani mung Sunu Debbarma. Sunu Debbarma. Bini mani mung? Dipika Debbarma. Dipika Debbarma. Norok bwswkni somoi theka norok saiman kok hai? Ayang bui khobor kha hwnkhe chwng hai khasi thang naimala tong se. Pore kha bo. Pore ya ko tabuk barai school pori tongo. Hwnkhe bo khe norok khe twiyo kuphungjak da nugwi da khosajak? Baire khosajak, bong khe koijon khosai naimani. Bwswk rok dwkha na o hai? Hai miya, ano 1 ghonta rok khana. Mane twiyo je manwi mani hwnkhe, mane Amo nukgwi ya bole. Sini kuku sono khosabai paikha ta, sesa khlaimani mali. Hwnkhe thwi thang. Phai wngkha pukhiri ni phaimani, o pukhiri ni thwikha. O pukhiri ni thwikha. Emni bono ma mani ekdom pukhiri no kuphung chajak hinwi khna. Pukhiri no kuphung chajak no hwnwi mano, chwng to mokol bai to nukliya. Jara tisa phainai chwrai bo kuphung chajak no hwnwi tisa, sabo tisa. Chwrai no kaisa to 7-8 bosorni chwrai wngnai ta. Bo to tukuya, bo phaimani nukha hwnkhe bo tisakha. Oro khe tukujagwi borok daily da tukulai na? Daily khe tukuya oro. Oro maje moddhe borok chwrai yang dol tongo ba, borok bai baksa maje moddhe phai tuku phai ta. Bini loge khorok bwswk tong na? Bini loge tin char jona tongo. Chwrai rok. Chwrai no, boni soman ya boyos no ta. Boni soman. Boni boyos to. Bwswk boyos rok ma thwngya hwnkhe? Boyos to 5 bosor. 5 bosor. Hwnkhe bini mung khai? Bini mung khe Disha Debbarma. Disha Debbarma na? Bwrwi se na? Bwrwi se. Ka ulo nogo khobor sokya ta, buisa chwrai kaisa thangwi saikha, log log chwng phaikha, phaima pore wngkha to already. Norok khe khosajak no da twi kuphungjak? Khosajak, khosajak. Khosajak no da bo jaga? O side no. O side o ta na? Aphuru khe bini deharok bahai tong phuru? Bini deharok to aphuru to motamoti kutung nungwi tongmani. Hwnkhe chwng bohut bohok rok kisa aphaini kha. Sini ya kha? Sini ya kha. Hwnkhe marok liya? Marok liya. Oh.